國11月初五就欲選總統，當地媒體上新的封關民調，賀錦麗佮川普拍成平手。啊，選舉前最後的衝刺，川普到紐約來造勢，伊的太太梅蘭妮亞真罕見，共徛台讚聲。 Please welcome our next Commander-in-Chief, my husband, President Donald J. Trump. 代表共和黨欲來選美國總統的 Trump，27號直接到民主黨的大本營，嘛是伊的故鄉 New York，佇咧2萬人的場所 Madison 花園頭前埕舉行造勢大會。佇牽手 Melania 介紹了後出場的 Trump，展現出袂輸皇帝氣勢，現場支持者嘛攏用噗仔聲來共歡迎。上台了後，先共牽手來一個互動了後，火力全開攻擊對手 Harris。 Next Tuesday, you have to stand up and you have to tell Kamala Harris that you've done a terrible job. Kamala, you're fired. Get out. Get out. You're fired. Trump 用前總統 Reagan 的名言，過去4年你過了敢好，批評拜登佮 Harris 政府造成美國史上上嚴重的通膨，閣表示伊當選了後會增加閣較濟免稅項目。 I will massively cut taxes for workers and small businesses, and we will have no tax on tips, no tax on overtime, and no tax on Social Security benefits for our seniors. Trump 的這場造勢活動場面真大，毋但夫人罕得來徛台，就連好野人馬斯克等等的支持者嘛，攏來相挺。啊，若伊的對手民主黨的總統候選人 Harris 是到上關鍵嘛上重要的賓州來催票。 The election is here, and the choice, Philly, is truly in your hands. The path to victory runs right through all the leaders who are here. 美選進入最後階段，兩个候選人之間的競爭嘛愈來愈激烈。毋過 Harris 佮 Trump 之間的民調，這个數字原來無有開。根據紐約時報佮暹粒學院公布選前封關的民調，Harris 佮 Trump 的全國支持度是48趴拍平。美國有線電視新聞網的封關民調，兩个人的全國支持度嘛是47趴平手。這屆美國總統大選的選情，會當講是空前的激烈。 Hello，我是鄭雅芳。想要搶先掌握最及時的新聞資訊嗎？趕快訂閱、按讚、開啟小鈴鐺，鎖定華視新聞 YouTube 頻道。